Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uroe nyoe kamoe ka troh bak meulangkah bak sidroe ureueng chik geutanyoe nyang asal gobnyan memang ureueng Aceh, Gampông Keudah. Jadi gobnyan udép nyoe Sibatang Kara nyoe keuh lagèe nyoe teumpat gobnyan. Nyoe kondisi gobnyan udép, gobnyan dalam keuadaan sidroe. Nyoe nèk nyoe memang sidroe geuudép. Gobnyan inoe di Gampông Aceh. Jadi jih untuk geujak-jak, keu nyoe geupakèk nyan. Nyoe nèk nyoe sidroe geuudép nyan ban. Nyoe pat ureueng geutanyoe nèk nyoe gobnyan udép sidroe keuh. Aceh Timu. Aceh Timu. Aceh Timu. Aceh Timu, Aceh Barat. Ya, ya, Mak. Empat, naik baju maghrib. Lah, nek bui, nek ubi. Nah, hana pu, hana pu. Alhamdulillah. Tuhan nyang bajak HP lôn seumayang meukeue. Soe nyang meuseudeukah keu lôn, alhamdulillah. Tuhan nyang bajak HP lôn. La ilaha illallah, nek keu nek, nek Nabi. Hana pu, kamoe anggap nyoe adalah keluarga, saudara, harus kamoe. Dan kamoe batuk keunoe. Ya. Dengan izin Allah, kamoe batuk keunoe dan kamoe Hana meuteupeu, Mak. Hana meuteupeu, Nek. Hana soe teupeu. Itu sekali lagi kamoe teupeu baroe, memang beuklam peunoh inoe. Tapi, hana kamoe teupeu. Aneuk. Keluarga, Nek? Aneuk keuh, cuco keuh? Hana? Sidroe memang? Hana, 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 hana. Hana, hana. Ya, ya. Allahu Akbar. Jinoe keluarga di gampông, soe, adik, soe? Jadi, awaknyan duek bak Aceh na, di Lingga na. Laén teuka keunoe ka Peutunggong. Dia bukan teuka sakét, teuka kuat, teuka.